Mông anai dŏ ayŏng adơi gơmơi alum bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ing Jrai New Free mơthưr grăp hrơi mông. Mơdah kơ ană ƀôn sang kơsem lăng kơ tơlơi ană ƀôn sang ta tŭ čang rơmang. Ră anai kơ tơlơi Yuan ñu ngă lum nač krah dră kiăng pơrai dăng ană ƀôn sang Đêga kơ ta pô. Yua anŭn tơlơi anai, anai ñu ƀu djơ̆ sa tơ ih ôh met wa ƀing ƀôn sang ah, gơmơi dŏ tơngah lan, tŭm čô ayŏng adơi gơmơi dŏ mơđung anai lĕ ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Mơdah đĭ kơ tơlơi soh sat, tơlơi Yuan ngă, tơlơi Yuan pơrai, tơlơi Yuan mă lŏn ala, tơlơi Yuan čŭt čur dăng ană ƀôn sang ta pô, dăng ayŏng adơi ta pô, pô ngă dăng ta pô. Yua anŭn mơi mơdah anai lĕ, yua hơget lĕ, mơi hmâo pơdơi ôh, yua mơi thâo, Yuan anai lĕ abih bang bruă. Tơdah ta ƀu hiăp, tơdah ta ƀu ur, ñu ƀu huĭ ôh. Yuan ră anai lĕ kơnuk kơna Yuan lĕ ñu ƀu huĭ ôh dŏ phao kơtuang dih. Ñu kăn huĭ lơi. Dŏ ta nao ngă bruă nao mŭt mă prăk ñu anai. Ñu huĭ kơ ta ur anai ñu huĭ. Ta ur lĕ ñu huĭ ta. Arăng ngêñ, arăng krao anŭn ñu huĭ. Anŭn ră anai ta brơi, ta brơi, ta brơi lŏn dih ta ƀuh ră anai ñu kiăng mă ƀing ayŏng adơi mơi pơ anai tŭm ƀing djă bruă anai, mơdah bruă mơ̆ng New anai. Lăm sa čô ñu lĕ tŭm ñu lĕ dŏ pă čô 4 tỷ. Pă čô lăm sa čô 1 tỷ ƀơi. Leh dŏ lui 1 tỷ anŭn. Tơ anai dŏ 17 tỷ dŏ yơh. Kiăng mă ƀing mơnuih dŏ ur tơ mơsĕ mơi anai. Samơ̆ tơlơi anŭn ih ƀuh ñu ngă anŭn ih rŭng ih huĭ mơ̆ hĕ. Tơ ih ƀuh dơi. Kâo bơni kơ abih bang met wa khŏm tuan. Leh anŭn hiam drơi jăn sa pral, tar ƀar lŏn ala. Ta tơ̆ng yap pơđam mơ̆. Samơ̆ tar ƀar lŏn ala, lŏn ala tơm ngơ dih, wơ̆t met wa khŏm tuan čar Mi čar Prang dih. Tui hăng kâo ƀuh, tơma rŭng ôh. Tơlơi kâo rŭng anŭn kâo ƀu ngă ôh, kâo mơ̆ng kâo hrĕ dih. Kâo mơ̆ čih mơdơi ôh. Kâo mơdơi kâo phai yơh. Kâo blĭng dah dih yơh. Anai Yuan ngă ană plơi pla ƀôn sang kâo. Hrup anŭn yơh, kâo mơdah dih hrup anŭn yơh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Anŭn đu lu đa ayŏng adơi ta hrĕ kơ ƀu thâo ƀuh, kơ ƀu thâo mơ̆ hơdră ih lăng, mơ̆ tơ ƀu mơ̆ mai dah dih anai. Anai kâo thâo anŭn pơai dih. Anŭn yơh. Tui kâo ƀuh kâo Yuan ngă kâo, kâo đuaĭ mă klŏng lĕ ñu mă kâo hrup. Kâo đuaĭ tlaih mơ̆n kâo phai hrup jơnăn mơ̆ kâo mơdah dih. Leh anŭn kâo mơ̆ čum dơi, kâo phai čang kơ arăng thâo. Arăng thâo leh, samơ̆ kâo lĕ dơ̆ng mơ̆. Lĕ thêm dơ̆ng. Pô lĕ ta đuaĭ hrĕ anai, yua kơ anŭn ta đuaĭ hrĕ. Đuaĭ hrĕ čang phai dih, gah dih, phai dih. Anŭn kơ arăng thâo, arăng kra. Arăng ƀuh leh. Pô ta dơ̆ng, thêm dơ̆ng mơ̆. Rơjơr lĕ, pôi ƀơ̆ng leh, thêm lĕ pôi dơ̆ng. Anŭn kơ ñu arăng čang kra brơi kơ ta tai. Samơ̆ kâo ƀuh tơ̆ng ƀuh kâo min anŭn. Yuan dŏ lŏn ala dih ñu čut čao el. Ta mơ̆ tơlơi đaŏ lĕ prŏng ƀing ta lĕ brơi đaŏ ƀing ñu. Đaŏ ƀing ñu lĕ anŭn, ñu mă ƀing ta dơ̆ng, mơ̆ krao ƀing ta dơ̆ng. Ih ƀuh yơh hơdră Yuan ngă. Yuan anai sa yŭk anŭn. Ñu lĕ ta sa yŭk, ñu lĕ kơ anŭn, đe, anŭn wăt ƀen ñu lĕ. Mơi, sa yŭk ƀing ñu, xuyên tạc dơ̆ng ñu lĕ. Ñu lĕ mơi đĭ mơ̆, yua anŭn ih krot lĕ ƀing ñu hơ nao. Mơ̆ Yuan sơnŏ mơdah đĭ, pơai đĭ. Ñu mă tơ̆ng Jrai dơ̆ng mơ̆ mơdah đĭ. Anŭn yơh. Anai ñu lĕ anai. Ñu lĕ kơ thằng anŭn á, ñu người ta nhiều nhiều đi nước Mỹ là không có cái chuyện như thế này. Ñu ŏng anŭn lĕ, ñu lĕ là thằng này, thằng này đúng là nó nhiều ñu lĕ. Gọi là lu lin yơh ñu lĕ, tơlơi Yuan ñu lĕ. Chia rẽ phá hoại anai ñu lĕ kơ tai. Ñu lĕ anŭn. Samơ̆ yua kâo mơ̆, yua mơ̆ ñu lĕ anŭn dih. Kâo mơ̆ Yuan ngă kâo lĕ. Yuan mă ƀôn sang kâo, ayŏng adơi kâo lĕ, amĭ ama lĕ, plơi pla ƀôn sang lĕ. Pơdjai ƀing đaŏ lĕ. Mă abih kơ pơtao kâo lĕ. Kâo ƀuh lĕ kâo mơdah đĭ abih yơh. Yuan anai pran dua lĕ ƀu mơ̆ luă gŭ ta pô. Anai pran anai ñu čang ngă ngă yơh kơ ană plơi pla ƀôn sang. Anai ñu čang plư plư yơh, anai čang plač plač yơh. Ană ƀôn sang ngă ƀu đôč ñu pơdjai mơ̆n, yơh ană yơh tran ƀôn pan kơ anŭn. Ñu ƀuh yơh, ñu pơdjai. Kơ ană ƀu đôč. Kơ djai anŭn ƀơi pơ sang kơ brơi pŏk bông lĕ. Mơ̆ brơi pŏk bông lăng, thăm yơh ană kơ anŭn, thăm arăng, thăm ñu đač phĭ kơ anŭn. Thâo tơm bui đĭ, rŭ bui kơ thâo mơ̆ mơ̆n. Ơ lah. Tơlơi anŭn, kâo ƀuh kơ lum ta Yuan anŭn ngă, ai lĕ ƀuh tao ta, lŏn ta, čuah ta, kem tao ta, hlŏm mơnơ̆ng ta. Mơnuih mơnam ta rai abih Yuan ngă. Anŭn yơh. Ƀuh met wa khŏm tuan ta, ƀing thâo bĕ, ƀing ƀuh bĕ. Ñu pơdjai abih mơ̆. Ƀuh ayŏng adơi ta kơ thâo bĕ, čô čô kơ đuaĭ yơh, đuaĭ ta čơl ngiao yơh, đa dŏ čar Campuchia, đa čar Thái, đa čar Mi, đa čar Prang. Đuaĭ anai anŭn, đuaĭ kơ, đuaĭ kơdŏp anŭn. Kơ đuaĭ čang kơ tuar wĭt lŏn ala huĭ kơ djai luč hĭ mă Yuan anai dŏ pran ñu plư abih. Wơr bĭt hĭ ƀing ƀu thâo anŭn. Lĕ đuaĭ tui abih Yuan anai anŭn. Lŏn ala ta anai thâo krăl dơ̆ng. Anŭn yơh. Ta đuaĭ hrup anai anŭn ta thâo thâo mơdah đĭ mơthưr đĭ. Čang kơ ană plơi pla ƀôn sang ta thâo, ta mơnuih pơ lŏn ala ta pơ lŏn Tây Nguyên ta dih. Yua mơ̆ kơ đuaĭ anai, mơ̆ kơ mơthưr đĭ mơdah đĭ anai. Čang kơ ană plơi pla ƀôn sang ta thâo anŭn tơdah mơ̆ ta djai tơ mơ̆. Tơdah mơ̆ ƀuh yơh anŭn ta mơdah đĭ lŏn ala ta pơ dih. Lŏn hma ta pơ dih. Anŭn yơh. Ta đuaĭ anai đuaĭ jưh kơdŏp djai dŏ čar Thái kơ anai. Hrơi dŏ sang kơ, dŏ čang čai đôč, dŏ čang čai đôč, dŏ jưh kơdŏp mă. Dŏ pơ anai anai ngă. Yua ta hrơi mơ̆ng anai anŭn ƀuh mơ̆ ta khinh thường, yua mơ̆ tŭ yua Yuan lĕ ta hrơi phă roi čere. Ta tơmơ̆ hrơi phă roi čere yơh. Ta hrơi truh mơ̆ng anai anŭn ta mơ̆ thâo đĭ kơ Yuan mơ̆ mă lŏn ala ta. Yua kơ Yuan ta đuaĭ hrơi mơ̆ng anai. Yua lĕ yua kơ lĕ, kơ ƀôn sang ta. Tơlơi, đa Yuan ñu lĕ lu, ñu lĕ kơ ta, ñu lĕ dŏ kơ rin ñu lĕ. Dŏ kơ ala ñu lĕ. Dŏ kơ ala anai tơmơ̆ tip đơ anai lĕ. Anai thâo prŏng đơ anai lĕ. Không làm đòi có ăn ñu lĕ ta, ƀing ala ñu lĕ ta anai. Ơ lah. Tơdŏ mơ̆ng anai anai tơlơi ta ala anŭn Thái kơ ƀôm lah. Sĭt thâo ƀơ̆ng hmâo sang dŏ. Ơ lah, anai tơmơ̆ sang dŏ lĕ. Sang thuê mơ̆ ƀu yơh. Lĕ mơ̆ng kơ ala mơ̆ng kơ tip tơlơi anai, hrơi tŭ hrơi an djai lah. Anăm Yuan anăm ƀlŏr, anăm pơčôt, anăm pơčao ñu anŭn, anăm tiač, anăm tiar ñu anŭn. Anŭn yơh. Ơ ƀuh yơh, anăm tơlơi abih bang bruă ƀôn sang. Ană plơi pla ta. Đăm lĕ ôh ƀut Yuan. Tơdah ƀu đăm ngă hơi dŏ kret. Anŭn yơh. Lăm hĭ ñik bruă ta pô. Ñik bruă ta, pĕ Yuan kơ, Yuan kơ dŏ lŏn ala ta, anăm pơdjai ta kơ čang mă lŏn ala ta kơ. Anăm čôt čao ta kơ, phă prai ƀing đaŏ ta. Tơlơi đaŏ anai ta hmâo tơlơi gum gôp, hmâo hrăm tơlơi đaŏ anai ta hmâo tơlơi khăp. Ñu lĕ ta čere, ñu lĕ. Lĕ chống đối nhà nước, blah nhà nước, ƀing ta hmâo tơm blah nhà nước lĕ. Ƀing hmâo nao pơdjai nhà nước lĕ, ƀing hmâo nao krư̆ ñu, ñu krư̆ tam ai, mai, mai. Ñu lĕ mă ta lơ pluh sa anai ñu lĕ. Đừng nghe thằng non nhá, ñu lĕ. Đấy, Đêga là đây, bán chết người nhà nước ñu lĕ. Đêga bán chết. Mơ̆ng đưm đă reh hlâo thì anŭn, yua Đêga pơdjai ñu lĕ. Ñu sŏk ƀuh pơdjai. Ñu sŏk pơdjai, krư̆, čik čriao. Sang krư̆ ta ñu, mơ̆ng ngă krư̆ ană ƀôn sang ta. Lĕ đa pơdjai met wa khŏm tuôn ayŏng adơi ta anai, ñu mơ̆ pơdjai lĕ. Ơ lah. Anai anai trŏ đon hlŏng hlač yơh cộng sản. Ñu mă lŏn ala lĕ ta dơ̆ng, lĕ anăm čŏk hĭ sang ta dơ̆ng, ngă ih lĕ ƀu mơ̆ bồi thường kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Em lĕ ñu lĕ, ñu lĕ đừng nghe thằng non ñu lĕ. Nô, nao phát động ƀơi ƀôn nô lah. Lĕ anŭn wơ̆t ƀơi ƀôn Pan, wơ̆t ƀơi ƀôn nô, ƀôn Tu, ƀôn Lăng anai yơh. Ƀôn Mơi anŭn. Ñu lĕ Đêga là bán chết nhà nước mà. Bắn súng ñu lĕ. Pơnah ană plơi pla nô ƀing nhà nước kơ. Ñu lĕ. Nô, mrâo anai lĕ anŭn. Ƀu mơ̆ng hlâo thì anŭn, hlơi nao pơnah ñu lĕ. Lah. Ñu ngă lăm đa kơ ta kơ tơƀuh yua ta đuaĭ đa abih anai anai. Anŭn yơh. Tơdah ñu lĕ kâo anŭn kơ, kâo kơ đuaĭ sui lĕ mơ̆ng anai, ƀing mơnah pơdih anŭn kơ ƀu đăm čih lĕ kơ mơnah anŭn lah. Lah. Anŭn lah. Tơdah ñu dŏ vị trí ta, lah. Yuan ñu dŏ tơ ta, mơ̆n mơ̆ tơlơi mĭn tơ ta anŭn. Lah. Ƀu đăm añ lah. Ƀu đăm añ lah. Ñu arăng pơnah mơ̆. Yua lah yơh. Ép đường cùng lĕ jing. Anai kâo tơ̆ng kơ ƀuh ƀôn sang ta nao nộp hĭ phao, kơsu, tơ mơ̆ nao nộp hĭ ƀu ñu mơ̆ hŏ. Pleh breh mơ̆. Pleh breh mơ̆ hŏ. Nao pơnộp lĕ ƀu tơbiă Yuan yơh. Ƀă khô ñu lĕ anai ñu lĕ. Ai có súng dùng súng ñu lĕ. Ai có dao dùng dao, ai có gậy dùng gậy ñu lĕ. Breh pran hơjua yơh, djă gie tŭ, djă phao tŭ, mơ̆ dao tŭ, mơ̆ anŭn tŭ, djă tlŏ tŭ, ñu lĕ. Anŭn mơ̆ tơlơi tui. Ƀu arăng nao lŏn ala ta, arăng nao čăm ƀing ta, nao krư̆ kơđăl ta. Tơlơi anŭn kơ ƀuh ƀă khô lĕ anŭn. Mơ̆ kơ brơi tơlơi ƀă khô anŭn. Tơlơi lĕ anŭn. Nhà nước lĕ lĕ anŭn. Anai ñu nao dùng lĕ dùng, ñu, djai hĭ ƀă khô kơ ñu lĕ dùng, ñu ngă ƀing ñu hơi. Ñu prai abih, plơi pla ƀôn sang mơnuih mơnam ta, wơ̆t lŏm nong kăn areng ta, čư̆ čhiăng ta, kơyâo pơtâo ta. Tơlơi anŭn kơ ƀuh rơngot hning yơh, plơi pla ƀôn sang ta. Ƀing met wa ta, thâo ƀĕ hră hrăm tơm ñu, ñu mă dưm, mă dưm, ñu ngă čơđŏng gom kơ ñu hơi, krăk ană plơi pla ƀôn sang. Ƀu ƀing đaŏ ñu thâo, thâo ƀu dơ̆ng plư hĭ lĕ abih đing ñu hơi dơ̆ng. Ƀu ƀing kơ ƀu tŭ ƀu čeng anŭn, ƀing kơ ƀuh anŭn kơ đuaĭ weh hĭ kơ. Đuaĭ weh anŭn ƀing lĕ kơ čong nhà nước lĕ. Phă prai đĭ. Phă prai đĭ ñu lĕ. Ƀing ta tơmơ̆n prong lĕ, ƀu ta dŏ plơi pla dih mơ̆. Đĭ anŭn pơ sang pô anai lĕ đăm ngă, đăm ngă anai hă ta pơjing Yuan lĕ. Ƀing ñu lĕ đĭ hyu. Ƀing ñu đĭ hyu truh sang. Biă hyu ơi ngŏk kơ. Tơm dih, hrơi čuh anŭn. Ƀuh anŭn tơlơi ñu ngă. Ơi ngŏk anai, hyu trương anai. Nô, ơi công an xã ơi thư anai. Ƀuh yơh, nao tơ sang. Tơ ta tơ ta nao čong nhà nước anai, nao tơ sang, tơ xã, tơ huyện ñu lĕ, tơ tỉnh ñu lĕ. Tơmơ̆ ôh, yơh tơ ƀôn sang. Tơ ƀing kơ mơnah lơ pluh sa anŭn, yơh mơnah ƀă thủ đô yơh anŭn. Hà Nội čar Yuan anŭn lĕ. Pơnah ủy ban mơ̆, pơnah ủy ban mơ̆ sa, ƀơi năp gŭ plơi pla ƀôn sang ta lah. Tơmơ̆ tơlơi hơdip lah. Sơnai ƀă anai ƀu dih ƀu brơi lah. Anŭn lah ƀôn sang ƀu đăm čư̆ đăm an. Anai ñu lĕ ƀing gơ̆ lĕ, nô ƀing xuyên tạc lĕ ƀing nô đứng đầu brơi tơ nước ngoài, ƀuh tơ ñu čôt čao. Arăng thâo abih yơh, triă Yuan ngă. Ƀing lĕ ƀing ƀu dih kơ mơ̆ Yuan, yơh tui yơh ta brơi tui mơ̆ ôh. Tui yơh kâo ƀu tui mơ̆ ôh. Yơh anŭn mơ̆ ñu, mơ̆ sui thun lĕ mơ̆ nao djai kơ ñu anai. Lah, mơ̆ kâo lĕ lah. Mơ̆ng kâo hrơi ti ăn sem kâo lĕ. Kâo lĕ 10 năm kâo chưa muộn, 20 năm kâo vẫn trả thù kâo lĕ. Kâo lĕ sống làm cha chết làm ma lah, jing tơ ƀôn sang. Kâo lĕ anŭn kâo lĕ tơ. Kâo mơtiah đĭ. Čang kâo thơ đĭ. Anai hơdip ƀơ̆ng, hơdip tơ mơ̆ yơh čang kâo tơlơi phiăn ta, tơlơi juăt ta lah. Yua ta dŏ lŏn ala Thái anai, anŭn tơlơi lŏn ala Thái. Ñu kơnuk kơna kơ anai, wai lăng kơ, sang ia jrao kơ anai, ƀôn sang kơ, bộ đội kơ anai. Anŭn tơlơi ta ƀuh. Anai lĕ, Yuan anŭn nao kơ krê ta lĕ, nao čôt čao ta lĕ, nao pơdjai dŏp ta lĕ, nao ƀah hma, pơdjai ƀah hma ta lĕ. Ñu ngă bruă pơtăm ñu hơi đa pơjek jrao lĕ djai, djai abih yơh, ană plơi pla ƀôn sang. Tơlơi anŭn kâo ƀuh yơh. Ôkê, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang anai pơjih mông tơ ayŏng adơi kơmơi yơh lĕ. Mông mơnit mông mơ̆ng dah dơ̆ng kơ tơlơi rŭng răng kơ ană ƀôn sang mrô sa, tơ ta anăm lĕ luh ôh kơ tơlơi răm plư. Mrô dua brơi thâo hmâo tơlơi gum gôp, mrô klâo ta pơkăm anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang. Lŏn čar ta pô, či truh tơlơi rơngai. Bơni ƀôn sang.